Tan bari amat-amat kadi rasa. Liang paidepan ini kelawan. Ada tiang mahawanan buka kéto. Sesukat i déwék prasida. Nah, prasida lah, prasida. Putri sejeroning. Margiang. Nah. Jani ada lah, susah lagi dong. Kadi pemerajan, kadi ke anu, pangmeratan, gitu. Nah. Ngasih tidak. Apa mati sejeroning Ida nata bang panjak doni. Kadi ratu, kadi Ida Sang Hyang Batara Dipati di sejeroning kemarin jagat itu. Duh, anak kula saja, Beli. Diastu kelebak, diastu ketegak. Ida mula ané setata éling kén panjak. Patuh antuk Ida mesti panjak Ida. Patuh, patuh, Beli. Sing Ida mabéda-béda. Nah. Nah, mapan kéto sih kéto ya, Beli. Pangda Beli kelawan tiang. Éman nangkilin Ida. Jalan mau paridabdab, nangkilin nggak? Sudah. Lautang, lautang. Jalan, jalan, Beli. Jalan, jalan, Beli, ini. Dong gancangan, jalan, Aja, Beli. Jangan, jangan. Adi rasa, kondén pecah masa batis itu. Kawan bisa. Masuk, sing Beli. Ah, berauh. Berauh di bajingah, ijo nih. Nah, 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 ada jadi. Apa saya tapi tingkayan mendak, kali yang ada utang. Nah, nah, Beli. Nah, kali sampun ayang. Dalem, dalem. Sing dalem, dalem. Mijil Ida. Ayo, no, no, nyuruh soalnya, Dot. Pegang antosan lu. Dagang, dagang. Udah ngambek bertangkil. Kéné Beli. Artiné miskomunikasi, ngiring alit-alité. Bener. Sing kenapa, nah, sakéwala. Lo Karyo. Gamelan. Jani melahang dabdabang, apang do setata komunikasiné mis. Melah paingkupané masemetonan, pang nyak saling asah asih, Di. Kemudian matur. Inggih, inggih, anu, Palungguh Dalem, Palungguh Déwa, titiang sampun nyanggra, kalih druéné durus, durus medal, Ratu. Inggih, patut, patut, Ratu. Wah, sembah ninganandang. Nah, kéné kadang guminé, Beli. Kamuang majados anak maraga lingsir, adané si dén ujan-ujan kéné. Nah, to nyanan, duh, nyanan ijo nya. Lurus, lurus, Ratu. Diratukan panjang duit, mati panjang, panjang, panjang. Ya, saking. Terus, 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 menang. Ayo aktif, ayo aktif, Ratu, lurus, lurus. Udah pinaka malinggih ring tungtung désa. Ngadeg. Ngadeg sira. Inggih, inggih, inggih. Napi sampun, sampun, sampun cekep. Terus, terus, terus. Apa ngutus paweh waluga? Lawan sira. Brahma. Ajeng ring Brahma. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih. Terus, terus, jebos titiang pacang nguningayang ring Ida Sang Ida Dwagung. Nggih, kadang niki sampun sehat, terus, terus. Ajak sanget pun kabeh. Inggih, duaning sampun puput.